Halò, is mise Pàdraig Moireasdan agus tha mi an seo aig an taigh ann an Griomasaigh ann an Uibhist. Agus mar as trice mun àm sa den bhliadhna bhithinn a' dèanamh grunn gigs ach chan eil sìon dhe sin a' dol an-àirde an-dràsta. Mar sin tha mi an seo aig an taigh air a' chroit airson an lockdown. Chan eil fhios agam dè seòrsa bliadhna a bhios air thoiseach oirnn, ach dhuine aig a bheil croitean is pìosan talmhainn, tha sinn ann an suidheachadh gu math, gu math fortanach. Mar sin, airson an-diugh, tha spaid agam agus tha mi a' dol a dh'fheuchainn suas gu pìos math mòinteach. Cuideachd còmhla rium, tha dà chù. Tha iad cinnteach de bhàine. Uill, fhad 's a tha an t-sìde air a bhith math, shaoil mi gum biodh e glè mhath dìreach start fhaighinn air rudan a bhios feumail tron bhliadhna, agus 's e a' chiad rud, 's e connadh agus mòine. 'S e a' chiad phìos a dh'fheumas tu a dhèanamh ris a' pholl-mhòine, 's e a feannadh. Sin a bhith a' toirt mullach dheth sa chliabhaich, 's dìreach a dhèanamh gum bi e deiseil agus tha thu a' faighinn a-nuas chun a' mhòine glan mhath airson a buain. Mar sin, feumaidh tu, 's dòcha, sia òirlich 's dòcha a thoirt dhan mhullach agus ga ghearradh a-staigh cho fada a-staigh 's a thèid thu. 'S e seann pholl a bha seo nach deach a chleachdadh fad 's dòcha 100 bliadhna a dh'fhosgail mise an seo an latha roimhe. Mar sin, rinn mi beagan dhen fheannadh mar-thà, ach tha beagan sgioblachadh ri dhèanamh an toiseach. Mar sin, nì mi sin airson an fheasgair an-diugh. Uill, tha i a' tighinn an-àirde, chì sibh mar a tha i, cus nas fheàrr a-nis, beagan sgioblachadh, 's tha i math, 's tha i deiseil airson a buain. Mar sin, nì mi sin ann an seachdain no dhà a rèir an t-sìde, agus chanainn gu bheil deagh chuid ann a sheo airson a' bhliadhna ri thighinn. Ceart ma-thà, sin agaibh sinn, tha sinn air an feannadh a dhèanamh, agus bidh mi a' tilleadh a-nis mu sheachdain no seachdain às dèidh sin, agus bidh sinn ga buain an uair sin.